Esperansa komunidade Madohi ba xefe suku foun, presiza atendimentu ba komunidade ho di'ak, labele haree ba família no kór. Iha loron segunda-feira, komunidade suku Madohi realiza eleisaun suku ba ronda daruak, períodu 2024 to'o 2031, ne'ebé hala'o iha sede suku Madohi, postu administrativu Domalezio, munisípiu Dili, loron 13 fulan Maiu tinan ne'e. Komunidade suku Madohi, Virginia Soares, husu ba xefe suku eleitu, karik asume ona knaar nu'udar xefe suku, tenke atende komunidade Madohi ho di'ak. No se karik presiza dokumentus ruma, labele halo fallansu ruma ba komunidade sira, labele haree ba família no kór. Se karik kontinua ona sai xefe de suku, suku Madohi nian, ami fiar katak atu karik ami presiza dokumentus ruma, labele halo fallansu ruma ba. Signifika atu haree nia komunidade sira atendimentu ho di'ak. Atu atende, haree komunidade suku Madohi atende ho di'ak. Ya, la haree ba família, kór. Ida-ne'e mak ami-nia esperansa ba oin. Iha fatin hanesan, kandidatu xefe suku Madohi, Dedi da Costa, hatete, se karik nia hetan konfiansa husi povu Madohi, kompete husi aldeia ualu, sei halo mudansa, primeiru kria estabilidade, hametin pás iha aldeia no bairru sira, atu nune'e bele hatene loloos oinsá mak bele halo dezenvolvimentu iha suku rasik. No nia sei kria pás liuhusi halibur joven sira, liuhusi atividade desportu, múzika no atividade sira seluk. Karik ha'u hetan konfiansa husi ha'u-nia povu Madohi ida-ne'e, kompete husi aldeia ualu. Hakarak mudansa de'it mak primeiru kria estabilidade, hametin pás iha bairru-bairru, no mós iha aldeia. Atu nune'e ita bele hatene loos oinsá mak ita halo dezenvolvimentu iha ita-nia suku rasik. Kria pás ne'e, ita tenke kria uluk kondisaun. Kondisaun mak ita hanesan ne'ebé, kondisaun mak ita fó oportunidade. Oportunidade oinsá mak ita halo sira hamutuk. Oportunidade oinsá mak sira atu bele hakbesik an ba malu. Liuhusi sai desportu, banda múzika, pinteiro sira, i atividades kualkér desportu, ita tenke, ida-ne'e mak nia kondisaun. Iha programa ne'ebé ha'u labele ko'alia agora, tanba ida-ne'e naruk tebetebes, primeiru loos ha'u hakarak ko'alia iha buat rua iha ha'u-nia programa ne'e de'it. Ha'u hakarak iha ha'u-nia programa ne'e, primeiru, aldeia mós mak saudavel. I segundu, oinsá mak atendimentu hanesan ema ho di'ak, ida-ne'e de'it. Kuandu ha'u sai hanesan lideransa, ha'u-nia fuan ka hatete katak ha'u manán, maibé deside ne'e fila fali ba ha'u-nia povu iha aldeia ualu iha suku Madohi. Verdade. Ita haree agora sosiál ne'e, barak liu mak haree halai liu fila fali ba infraestrutura. Ha'u-nia infraestrutura ha'u labele ko'alia tanba nia kompeténsia ne'ebé ha'u ne'e. Ita haree kona-ba kampu de traballu, ha'u mós labele ko'alia tanba ida-ne'e ita haree ba nivel altu nia programa. Tanba ida-ne'e, ami observa ona iha fatin-fatin, liuliu ba suku Madohi ne'e, dezempregu mak barak tebetebes. Karik wainhira ha'u sai hanesan eleitu, ha'u husu ba emprezáriu sira, internasionál mós nasionál, karik loke kampu de traballu iha suku Madohi, ha'u hakarak apela dala ida tan, fó oportunidade ba ami-nia juventude Madohi. Para atu nune'e bele minimiza tiha konflitu sira ne'ebé ka aas. Kuandu wainhira ita fó oportunidade ba sira iha kampu de traballu, parese ke sira ho atividades, loron servisu, kalan kolen fila ba uma ba toba. Tanba ida-ne'e mak ita redús husi konflitu sira. Tanba ida-ne'e mak ohin ha'u ko'alia fila-fila. Ha'u hakarak oportunidade ne'e, ita fahe hanesan. Ita bolu, ita-nia akumula ita-nia juventude sira. Ita mak tenke hakbesik an. Hakbesik an hodi fó oportunidade ba sira. Besik ba sira. Sira-nia hakarak ne'e oinsá. Ezemplu, ita la kria kondisaun di'ak ba sira. Verdade. Ida-ne'e mak ita atu hamenus konflitus ne'e araska tebetebes. Kuandu ita kria kondisoens di'ak ona ba sira, parese ke ita haree gráfiku ne'e, ida konflitus ne'e tun. Ha'u garante ida-ne'e, tanba ha'u hanesan joven ida mak kandidatura ba xefe de suku iha segundu volta ida. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.